President William Ruto nĩwaweta kana nĩmekũthũkũma na atongoi onthe vate kũsisya kyama kana mũlengo wa kĩũteti nĩ kana maendeeo kwĩ ene nthĩ makwatĩkane. Aineena kũya kauntinĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa kelĩ wa ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Ruto nĩwaweta kana no mũvaka makwatĩanĩe na ndongoi syonthe nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Livoti yake Angelina Mose. President William Ruto aneenea Buxton Point kavindanĩ kala manengane nyũmba sya kĩlungu kya mbee na kwambĩĩsya ĩvia ya mũsingi ya kĩlungu kya kelĩ nĩwaweta kana nũkũthũkũma e mwamba na ndongoi syonthe vate kũsisya nĩ sya kyama kĩva. Mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote, wale ma MCA, wabunge wenu, magavana wenu, maseneta wenu wote, tutashirikiana na wao katika mipango ya maendeleo ya kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Nũkũweta kana vena vata wa ngwatanĩo nĩ kana maendeeo kwĩ mwene nthĩ nthĩnĩ wa kaunti syonthe 47 mavikĩe kũkwatĩkana. Ninyi mlitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tuweze kupanga vile kila Mkenya atashughulikiwa na mahitaji yake, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo sote tunajivunia. Sasa wewe gavana, kwa sababu ni rafiki yangu, wacha nikushauri. Wewe unaenda mzuri, lakini kaa karibu hapo na rais. Kaa hapo, usitoke hapo. Kaa hapo. Mnataka akae hapo karibu na rais? Kwa sababu huyu gavana anakaanga na rais na mimi tukija Mombasa, na anaongea uzuri wetu tukiwa hapa. Tukiondoka, wengine wakija, ananyamaza. Sasa tungetaka gavana, saa ile rais ako, uongee uzuri yake. Saa ile hayuko, uongee uzuri yake. Mulikuja kwa ofisi, tukakaa katika boardroom yangu, tukakaa katika viukumbi, nikawaonyesha kila njia ambayo kwamba tumejaribu ili hii ndoto iwe iweko. Mimi naomba msivunje ujirani mwema kwa sababu kuona mwenzako alifaidi kitu fulani kabla wewe. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ minista wa ũthwii wa ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Salim Mvurya, vala wenda ndongoi kũmĩkwata silikalĩ ya Kenya Kwanza mbau. Na vile wewe mwenyewe umeongoza kwamba utafanya kazi na viongozi wote pasipo misingi ya vyama, misingi ya siasa, misingi ya dini. Mimi nina hakika hiyo ndiyo itakuwa funguo ya kuhakikisha uchumi wetu unaweza kuendelea mbele zaidi. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakathĩĩa vanene ndambũka sya mũsumbĩ nthĩ sya nza, aiweta kana ivanĩte kũvingũa ũkwati kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Ile safari umeenda pale ng'ambo imeanza kuzaa matunda hapa Mombasa, kwa sababu ya zile mikutano umefanya ya kimataifa ya hali ya juu. Kenya imejulikana zaidi. Zile nchi umetembea, wale wageni ambayo umekaribisha hapa Kenya, saa hii tunaongea tuko na mgeni, mfalme wa Uingereza ako hapa nchini. Kenya imeingia katika map ya kitaifa, na kwa sababu ya hayo mambo ya utalii imeanza kuendelea vizuri sana. Kwa hivyo, Rais, tunakuambia wewe endelea kutembea, kwa sababu unatembea hurudi mkono mtupu, unakuja na maendeleo. Sasa wale wengine wanapiga kelele. Huyo mwekezaji amesema kazi yake ni kujenga. Watu ya kujenga sio watu ya kupiga kelele. Kazi ya kujenga ni ngumu, lakini hii ya kupiga kelele na kubomoa ni kazi rahisi. Ĩtukũ ya kelĩ ya ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano vaa kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwavingũa mĩlati kĩvathũkany'o wĩvo wa maũndũ ma makũyũ na sitima kauntinĩ ya Kwale, na ũũ wa nyũmba sya thooa mũnini Buxton Point na Mzizima ngalĩko sya Mvita. Mradi huu ni mradi wa muhimu sana kwa sababu ni kati ya mipango ambayo tuliweka katika manifesto yetu, na tukasema affordable housing ama mpango mzima wa housing ni mpango ambayo itatupatia mambo matatu. Ya kwanza, itatupatia ajira kwa vijana wengi, itatupatia manyumba ambayo wananchi wataishi na heshima, na ya tatu, itatusaidia kupanga uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tutakuwa na viwanda, tutakuwa na watu wa jua kali na wengine wengi. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na wewe ndio sababu leo umekuja hapa, tutahakikisha umetupatia tenant purchase, wale 530 warudi wa nyumba za phase 2 zijengwe. Your Excellency, and I'm sure this is your dream, let every family in Kenya be in a position that one day they can own a home that they'll be proud of. And this affordable housing is a big project, and there'll be many problems. And I'm requesting our leaders na viongozi wetu, join us to find solutions. There are two types of leaders, those who criticize and those who build. I'm a builder. I don't criticize. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.